และมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลัก10 คนนะครับโดยฝ่ายไทยมีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่บ่งชี้ว่าทุ่นระเบิดที่พบในบริเวณชายแดนเป็นทุ่นระเบิดประเภท PMN2 ที่ถูกนำมาวางใหม่ไม่ใช่ทุ่นระเบิดที่เป็นมรดกจากสงครามในอดีตที่ฝ่ายกัมพูชากล่าวอ้างนะครับโดยผมต้องขอย้ำอีกครั้งว่าฝ่ายไทยไม่มีทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในครอบครองแล้วนะครับประเด็นที่ 3ประเทศไทยได้ดำเนินการประท้วงกัมพูชาในช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการตามกรอบอนุสัญญาออตตาวาการมีหนังสือประท้วงไปยังเลขาธิการสหประชาชาติประท้วงไปยังประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติโดยไทยประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยกัมพูชาซึ่งเป็นการละเมิดอธิปไตยเป็นการละเมิดบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศรวมทั้งหลักการพื้นฐานของกฎบัตรสหประชาชาติรวมทั้งยังเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและพันธกรณีตามอนุสัญญาออตตาวาที่ทั้งไทยและกัมพูชาเป็นภาคีอีกทั้งยังเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่กำหนดให้ประเทศทั้งสองยุติการใช้อาวุธทุกชนิดรวมถึงทุ่นระเบิดสังหารบุคคลด้วยนะครับข้อ 4กัมพูชาปฏิเสธที่จะหารือเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดรวมถึงการปราบปรามการหลอกลวงทางออนไลน์ตามที่ไทยเคยเสนอในการประชุม GBC สมัยวิสามัญที่ผ่านมาซึ่งอันนี้สะท้อนครับให้เห็นถึงพฤติการที่ไม่สุจริตใจและไม่จริงใจของฝ่ายกัมพูชาประเทศไทยจึงขอเรียกร้องให้กัมพูชายุติการกระทำที่ละเมิดอนุสัญญาออตตาวาและข้อตกลงหยุดยิงโดยทันทีแสดงความจริงใจที่จะฟื้นฟูสันติภาพบริเวณชายแดนและหันกลับมาร่วมมือกับไทยในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนประเด็นที่ 5ครับประเทศไทยหวังว่าประเด็นเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดจะได้รับการพิจารณาในการประชุม RBC และ GBC ที่กำลังจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ซึ่งเป็นประเด็นที่ส่งผลต่อความปลอดภัยและการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่งประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่ 6ในวันพรุ่งนี้วันที่ 16 สิงหาคม 2568 กระทรวงการต่างประเทศพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะจัดให้คณะทูตจากประเทศสมาชิกอาเซียนรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาและผู้แทนองค์กรภาคประชาสังคมที่มีภารกิจด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดรวมทั้งสื่อมวลชนไทยและสื่อมวลชนต่างประเทศลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อสังเกตความเสียหายสังเกตการความเสียหายที่เกิดจากการใช้ทุ่นระเบิดของฝั่งกัมพูชานะครับซึ่งบุคคลกลุ่มนี้จะได้นำหลักฐานเชิงประจักษ์ต่างๆกลับไปพิจารณาทบทวนให้ความช่วยเหลือแก่กัมพูชาในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างรอบคอบนะครับรวมทั้งกดดันให้กัมพูชาในฐานะรัฐภาคีอนุสัญญาแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้ทั้งหมดข้างต้นคือใจความสำคัญของการสรุปบรรยายสรุปเมื่อเช้านี้ให้แก่คณะทูตและองค์การระหว่างประเทศและองค์กรที่สำคัญนะครับผมขอถือโอกาสนี้ย้ำอีก2ประเด็นนะครับว่า 1. ไทยยังยืนยันความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาเขตแดนและความตึงเครียดต่างๆกับกัมพูชาโดยสันติวิธีผ่านกลไกทวิภาคีที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็น RBC GBC หรือ JBC นะครับไทยจะปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงด้วยความจริงใจและความสุจริตใจและเราก็คาดหวังในทางเดียวกันนะครับให้กัมพูชาแสดงความจริงใจและสุจริตใจในกลไกเหล่านี้เหมือนกันข้อ 2 นะครับฝ่ายไทยขอเรียกร้องให้กัมพูชายุติการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารซึ่งนอกจากจะขัดต่อเงื่อนไขการข้อตกลงหยุดยิงที่กำหนดให้งดเว้นการแพร่ข้อมูลเท็จหรือข่าวปลอมแล้วยังไม่เป็นผลดีต่อการสร้างภาวะที่เอื้อต่อการแก้ไขปัญหาและลดความตึงเครียดอันนี้ก็คือทั้งหมดที่ผมจะขอสรุปการบรรยายเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเป็นภาษาไทยนะครับจากนี้ผมขอพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Good morning to all members of the press both here and those following online. Today I shall provide a summary of the briefing on the Thai-Cambodian border situation that has just concluded a few moments ago. Let me start by noting that this briefing is a follow-up from previous briefings on the same topic. Today is the 4th meeting that are provided to the diplomatic corps on a regular basis by the Ministry of Foreign Affairs. The briefing today was aimed primarily at providing the participants with the facts
related to recurring landmine incidents in Thailand near the border with Cambodia. These tragic incidents have resulted in serious injury and permanent disability for many Thai military personnel, resulting from the landmines laid by the Cambodian side, which is also posing a significant threat to the lives of the people residing in the border areas. The briefing today was also aimed at providing information in support of Thailand's subsequent actions and responses to such acts. For the briefing today, the Ministry extended invitations to members of the diplomatic corps from ASEAN member states and state parties to the Anti-Personnel Mine Ban Convention or the Ottawa Convention, as well as representatives from international organizations and civil society organizations engaged with mine clearance. The session was attended by representatives of 41 diplomatic missions, 1 organization, 4 international organizations, totaling 67 participants. Today, we had Foreign Minister Marit delivering opening remarks via video message. As he is currently attending the Mekong Lan Chang Cooperation Foreign Ministers meeting in Anning, China, for which Thailand is serving as co-chair with China. He was followed by remarks by Vice Foreign Minister Rat Charlie Chan and presentations by the Director General of Department of Border Affairs, Royal Thai Armed Force Headquarters, a representative of the Humanitarian Mine Action Unit or TMAC, the Director General of the Department of East Asian Affairs and International Organization, respectively. In the opening remarks by Foreign Minister Marit, he underlined his intention for the international community to receive a full and accurate account of Cambodia's use of anti-personnel landmines, which is an act that constitutes a violation of the Ottawa Convention to which Cambodia is a state party. He also stressed Cambodia's lack of genuine commitment to demining operations despite Thailand's proposal on this matter over the past several years. And he reaffirmed Thailand's strong commitment to fully complying with Ottawa Convention and strictly adhering to the ceasefire agreement. Next, the Vice Minister Rat Charlie Chan summarized key outcomes of the Extraordinary General Border Committee or the GBC meeting held on the 7th of August. He highlighted the impact of landmine use on the safety and well-being of local communities in the border areas and recounted that the Thai side proposed cooperation on mine clearance as well as on combating online scam at that time. However, it was turned down by the Cambodian side. He also emphasized the transparency of Thailand's conduct, for example, by organizing a site visit 2 weeks ago for the diplomatic corps to observe the consequence of Cambodia's indiscriminate attacks. A similar visit is scheduled for tomorrow to specifically observe the landmine situation along the border. Next, Lieutenant General Nattapong Prao Keo, Director General of the Department of Border Affairs, Royal Thai Armed Force, and a representative of the Humanitarian Mine Action Unit provided facts recounting the successive and repeated incident of Thai soldiers stepping on landmines planted by the Cambodian side. The first of which was on the 16th of July 2025 in the Chongbok area, Ubon Ratchathani province, and the most recent one on the 12th of August 2025. Information was also shared on Thailand's work and the use of technology in mine detection and mine clearance, as well as the role of the Humanitarian Mine Action Unit in demining efforts. Next, Mr. Piyapak Sricharan, Director General of the Department of East Asian Affairs, gave an overview of the past efforts undertaken by Thailand for both sides to engage in joint landmine clearance. However, the recent unfortunate incidents indicate that humanitarian demining is no longer a priority for Cambodia. Thailand has already lodged protests through diplomatic channels and will continue to raise this issue at the upcoming Regional Border Committee, the RBC, and the GBC meeting, respectively. Lastly, Ms. Pinsuda Chayanam, Director General of the Department of International Organization, provided information regarding violations of international law, the United Nations Charter, the Ottawa Convention by the Cambodian side,
in connection with the laying of landmines. She also gave details on Thailand's action to clarify the facts and to lodge protests in the relevant multilateral platforms. Let me recap for you more concisely, more substantively, the 6 salient points from the briefing as follows. First, Thailand remains firmly committed to international law and stands ready to fully comply with its international obligations, including those under Ottawa Convention that aims to eliminate landmines for both safety and humanitarian reasons. To date, we have cleared and returned over 99.5% of mine-contaminated areas, covering some 2,500 square kilometers, back to our communities. We also continue to assist landmine survivors so that they can live with dignity within our society. Second, within a span of less than 1 month, Thai soldiers stepped on landmines laid by the Cambodian side on 5 occasions, on the 16th, on the 23rd and 28th of July, and more recently on the 9th and 12th of August. These incidents have resulted in 5 soldiers being permanently disabled and dozens injured. The Thai side has concrete evidence indicating that the landmines found along the border are recently planted and identified as PMN2 type, not remnants of war as falsely claimed by Cambodia. In contrast, Thailand has already destroyed all anti-personnel mines. Third, Thailand has lodged protests against Cambodia through various channels, including through the framework of the Ottawa Convention and by sending letters of protest addressed to the United Nations Secretary General and the President of the United Nations Security Council. Thailand condemns in the strongest term the use of anti-personnel mine by the Cambodian side. Such action constitutes a violation of Thailand's sovereignty and territorial integrity, and an outright breach of international law, including the principles that are fundamental to the United Nations Charter, as well as a clear violation of the international humanitarian law. And the obligation under the Anti-Personnel Mine Ban Convention, or the Ottawa Convention, to which both Thailand and Cambodia are state parties. Furthermore, this also violates the ceasefire agreement, which requires both countries to cease the use of all types of weapons, including anti-personnel landmines. Fourth, Cambodia has refused to engage in discussion on demining as well as on combating online scams as proposed by Thailand during the recent GBC meeting. This reflects a lack of sincerity and good faith on the part of Cambodia. Thailand therefore calls on Cambodia to immediately cease actions that violate the Ottawa Convention and the ceasefire agreement, to demonstrate genuine commitment to restoring peace along the border, and to resume demining cooperation with Thailand in the border areas. Fifth, Thailand expects that this critical issue of mine clearance will be duly considered at the upcoming RBC and GBC meetings, as it directly impacts the safety and livelihoods of people living on both sides of the border. Sixth, and last, tomorrow, on the 16th of August 2025, the Ministry of Foreign Affairs, together with relevant Thai agencies, will organize a field visit to Sisaket province for the diplomatic corps from ASEAN member countries, state parties to the Ottawa Convention, and representatives from civil society organizations engaged in mine clearance operations, as well as members of the Thai and foreign media. The specific purpose of this visit is to observe the damage caused by Cambodia's use of landmines. With evidence collected during the visit, they will be able to take careful consideration in reviewing the assistance provided to Cambodia in demining efforts and to exert pressure on Cambodia to fulfill its duty as a responsible state party to the Ottawa Convention. This concludes the summary of the key points presented this morning's briefing. I should like to give 2 additional points as follows.
First, Thailand reaffirms its commitment to resolving border issues and de-escalate tensions with Cambodia peacefully through existing bilateral mechanisms, including RBC, GBC, and the JBC. Thailand will strictly adhere to the ceasefire agreement with sincerity and good faith, and expects Cambodia to do the same. Secondly, Thailand calls on Cambodia to cease disseminating misinformation and disinformation, including fake news. Such action not only violate the terms of the ceasefire agreement, which asks both sides to refrain from disseminating false information or fake news, but also undermines effort to create an environment conducive to resolving differences and reducing existing tensions. On that note, I look forward to seeing some of you tomorrow, and I thank you for your attention. Thank you very much. And I will now open the floor for any possible questions that you may have. ขอเชิญเปิดให้มีคำถามได้นะครับจากพี่น้องสื่อมวลชนหากมีคำถามเชิญครับค่ะสวัสดีค่ะท่านโฆษกจากวิทยุแห่งประเทศไทยนะครับปริญญวิทย์ค่ะมีคำถามหนึ่งที่สังคมก็ให้ความสนใจนั่นคือการดำเนินการร้องเรียนกัมพูชาตามอนุสัญญาออตตาวาเรื่องการใช้ทุ่นระเบิดเนี่ยค่ะใช้เวลาในการร้องเรียนนานขนาดไหนกว่าเราถึงจะเห็นผลทั้งการไต่สวนหรือการดำเนินการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการงดเงินสนับสนุนจากประเทศที่สนับสนุนตอนนี้ค่ะมันต้องใช้เวลากอบดำเนินการเนี่ยทอดไปนานไหมคะต้องถึงการประชุมธันวานี้เลยไหมคืออย่างที่ผมได้เคยเรียนทางท่านสื่อมวลชนไปนะครับการประชุมครั้งต่อไปของ Ottawa Convention การประชุมอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมอย่างไรก็ดีเราในข้อเรียกร้องของเราเนี่ยเราก็ได้พูดถึงความเร่งด่วนของปัญหานะครับอันนี้อยู่นอกเหนือความควบคุมของเราว่าประธานของ Ottawa Convention จะเรียกร้องให้กัมพูชาดำเนินการอย่างไรเช่นให้ข้อเท็จจริงหรือเราได้ทำหนังสือถึงประธานองค์การสหประชาชาติด้วยนะครับเลขาธิการองค์การสหประชาชาติซึ่งทางท่านเลขาธิการสหประชาชาติก็มีอำนาจเหมือนกันที่จะเรียกร้องให้กัมพูชาชี้แจงข้อเท็จจริงซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้เร็วกว่าเดือนธันวาคมนะครับไทยเรียกร้องอย่างต่อเนื่องนะครับและไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วเราก็หวังครับว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วกว่าการประชุมรอบปกติทั้งนี้ผมยังไม่สามารถตอบเรื่องวันที่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่โดยเร็วที่สุดนะครับมีคำถามอีกไหมครับหากไม่มีคำถามแล้วผมขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่มาฟังกันแถลงข่าวในวันนี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอท่านอีกทีพรุ่งนี้หลายๆท่านก็จะร่วมคณะไปด้วยกันแล้วก็คงจะได้เห็นข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆอีกเยอะนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ